Ubé nyang ka geujok-jok lé Nabi lam hadis, nyan seubeunajih kiat-kiat untuk anak saleh. Tapi na hadis nyang hana soe peureumeun lé. Na riwayat, bila tanyoe hana beubakti keu ureuëng chik teuh, nyan aneuëk pih hana beubakti keu tanyoe. Nyan seubeutôi jih geujok nyan lé Nabi, nyan kiat untuk mendidik anak nyang saleh. Na peureulée saleh aneuëk, peusaleh droe. Nyan lé phon. Na peureulée aneuëk beutaat, beutaat droe. Karena anak kita tidak jauh-jauh dengan kita. Peue pih seutôt mak, peue pih turot yah. Nyang jeulaih teutap salah saboh nyan. Nah. Sigoe-goe kan nyan teungoh akai droe neungieng bak awaknyan. Nyoe. Sebab geupeugah, siapa yang Allah kehendaki baik, Allah nampakkan kekurangan pribadinya. Sigoe-goe tika lôn-lôn han deuh kekurangan. Neungieng yue bak aneuëk. Sideungoe sigam pun seh droe, sang nyoe droe lagée nyoe sang. Sang deungoe sinang nyan na tadong biôh. Nyan inan keuh ka leumah keuburukan, ka teuôh peurbaiki. Lôn peugah nan teupeu, na peureulée meusaleh-saleh aneuëk, peusaleh droe. Na peureulée aneuëk nyan beubakti keupada geutanyoe, geutanyoe pih beubakti cit keu mak ngon ayah droe. Karena meunyoe tanyoe dalam keuadaan hana taat, nyan adak pih tacetak aneuëk nyang saleh-salehah macam tameudoa, mungken walaupun na cit nyang berhasil, susah bacut. Nyan. Na ureuëng meunan. Jak peugah, hana, kamoe-kamoe jameun hana lagée nyan paléh. Pasai aneuëk lawét nyoe ka paléh meunan. Thoi turot. Ya, kana? Ha. Simak beugét. Ladôm paléh tanyoe jameun, itreun bak aneuëk, reaksinya beda. Paléh saboh. Saboh bijéh. Tapi reaksi jih beda. Na model ureuëng jameun. Teuh kuéh geuh kan, kuéh lucu meunan jameun. Jameun na ureuëng teuh dom-dom pih keu nyan bak jambo jaga malam atau éh meulasah. Nyan jak laju jak cue manok ngon. Enteuk pajoh ngon-ngon nyan cit geumpa manok. Mudah-mudahan nyan nyang paléh ureuëng. Pajoh sama-sama je nyan. Na lom model teungoh éh malam nyan ka lheueh geujak bak lampôh keupila. Ka lheueh geubeuet bak-bak. Ka lheueh geukoh uruk-uruk. Ka lheueh geutoh ék-ék keunan. Óh lheueh nyan geusubée lom cangké bak keupila nyan, geusubée uruk-uruk. Pakat deungon jak tajak kueh bak keupila. Kah kajak keujih, lôn kujak keunoe. Cit geuyue jak ngon bak nyang ka lheueh gobnyan toh. Trok keudeh meunai limeuk laju meurumpok mu. Ka. Nyan kuéh lagée nyan kan kuéh lucu. Ayo. Ka ingat nyan pih dua uroe gai bungéh. Hinoe hana bungéh ilée. Aneuëk tanyoe hana lagoe keurot lagée nyan lé. Nyang peutanyaan. Kuéh mantong kuéh sot, tapi karena zaman ka berbeda, enteuk kuéh jih leubeh parah bak nyan. Kuéh ikan tu. Kuéh model dia, plat Honda gob. Model jih ka beda, kuéh mantong kuéh sot. Sabab bunoe tai tem yue yak mat ék keu bak gobnyan tanda hana malée. Enteuk tem bak aneuëk, tipe hana malée cit. Tapi reaksi jih ka berbeda, walaupun pekerjaannya tidak sama lagi. Tanyoe beureuji kita yak beuet gadoh peukaru teungku. Beuet na, tapi na peukaru teungku. Aneuëk tanyoe teuh yak beuet kon lé modal peukaru teungku. Puji modal laén lom. Yang jelas tabiatnya bukan tabiat bawaan. Ni meutuah nyang bahagia. Keusimpulan, peue kiat usul bunoe peutanyaan, peue tapai doa. Yang terpenting ata bunoe geupeugah lé Nabi. Peurunoe aneuk deungon ilmu pengetahuan, didiklah akhlak dan kesalehan. Nyan nilai yang pertama. Dan yang kedua, berikan mereka contoh. Sigoe-goe tanyoe lé tapeugah, ék tabi contoh. Nabi lé geupeugah geujok contoh. Geutanyoe meunan cit. Meunyoe ka tapeugah bak jih iéleumé nyang gét, akhlak nyang sempurna, tanyoe pih payah tapeuleumah contoh nyang gét supaya iturot geutanyoe. Nyang meunan, nyan salah saboh kiat untuk lahé aneuk nyang jroh. Droe teuh lé peurbaiki. Maka meuseuna aneuk jak jok bak balée beuet, han ék ibeuet. Nyan ingat laju, sang droeneuh beuet. Hanjeuet kon. Meuneukab-kab lé goe sidam droe han ék sagai beuet. Nyan droeneuh beuet ibat. Ya, meunyoe meunan, gohlom teulat, mak, gohlom teulat, abu. Mantong jeuet taubat. Supaya karena keturunan-keturunan dalam sulbi tanyoe akan lahir orang-orang yang akan mewarisi agama ini, berbakti kepada kita. Mungkin kita tidak lagi sempat untuk berbakti kepada orang tua karena ureueng chik ka meuninggai, ayah dah hana lé, mantong jeuet cit taubat, teungku, adak pih hana lé ureueng chik. Kiban cara tabeubakti, jak bak kubu, baca doa-doa, beukayém dalam samadiyah, tabaca Quran, tahadiah pahala, talakée keampunan. Nyan kheueh cara berbakti kepada ureueng chik nyang hana lé. Aneuk tanyoe insya Allah akan berbakti kepada geutanyoe dan akan jeuet keu ureueng nyang saleh-salehah sebagaimana diharapkan. Mudah-mudahan. Kemudian lom syarat jih bék puwoe nyang hareuem keu aneuk. Bék péng sabu-sabu pih yôk keu jih. Péng cue-cue ata gob pih neupeuak keu jih. Nyan akan jeuet keu aneuk nyang kreueh até lagée kreueh batée, malah leubeh daripada batée nyan. Semoga nyan jeuet keu resep, jeuet keu amalan nyang geuterapkan lé geutanyoe bersama. Wallahu a'lam.